Спортшыларға сәлем. Сіздермен бірге Рамиль. Өткен сабақтарда сіздермен бірге стрит воркауттың бірнеше элементтерін өттік. Осы спорт түрі арқылы көз тартар көрікті элементтер жасап қана қоймай, артық салмақты тастауға болады. Оны қалай істесе болады? Ол жайында толығырақ бүгінгі жаттығуларымыздан білесіздер. Сабағымызды бастамас бұрын жақсылап дене бұлшықеттерін қыздырып алу қажет. Жаттығу барысында жарақат алмас үшін алдымен денемізді ширатып алуымыз керек. Ширатуды мойнымыздан бастап басқа бұлшықеттерге ауысамыз. Әр жаттығуымызды 10-15 рет жасаймыз. 1, 2, 3, 4. Иығымызды 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Шынтағымызға жасаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Қол буыным. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді төменгі буындарымыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Бүгінгі сабағымыз үшін тоқтаусыз жасайтындай 5 жаттығуды таңдап алуымыз керек. Бірінші жаттығу – австралиялық төменгі белтемірде тартылу. Екінші жаттығу – еденнен кеудені көтеріп сүру. Үшінші жаттығу – бір орында тұрып секіру. Төртінші жаттығу – еденнен кеудені керісінше көтеріп түсіру. Бесінші жаттығу – белтемірде кері тартылу. Бірінші жаттығу – австралиялық төменгі белтемірде тартылу. 45 градус көлемінде тұрып, дем шығарғанда жоғары тартылып, дем алғанда төмен түсеміз. Екінші жаттығу – еденнен кеудені көтеріп түсіру. Үшінші жаттығу – бір орнында тұрып, немесе көбелек секілді секіру. Төртінші жаттығу – еденнен кеудені керісінше көтеріп түсіру. Бесінші жаттығу – белтемірді кері тартылу. Сонымен үй тапсырмасы. Төменгі белтемірде 15 рет тартыламыз. Үзіліс жасамай бірден екінші жаттығуға көшеміз. Екінші тапсырма. Еденнен кеудені 15 рет көтеріп түсіреміз де бірден келесі жаттығуға көшеміз. Бір орында тұрып 30 рет секіреміз. Демалыссыз келесі жаттығуды орындаймыз. Еденнен кеудені керісінше 15 рет көтеріп түсіреміз де бірден келесі жаттығуды бастап кетеміз. Белтемірде 15 рет тартыламыз. 5 жаттығудың барлығын орындап болған соң ғана 3 минутқа үзіліс жасаймыз. Бұл жасағанымыз бір айналым болып саналады. Жалпылығында 5 айналым жасау қажет. Спортпен айналысайық, жаттығуларды үзбей орындайық. Сіздермен бірге болған мен, Аблизов Рамиль. Келесі кездескенше.